Lungdamna Lai Siangtho Mate lian 6, a neu 7 pan 15 ciang. Thu na nget uh ciangin i thunget sau leh kingah zaw ding hi ci-a a ngaihsun Gentile-te bangin kammal tampi na zang kei un. Na Pa un note kisapnate na nget ma nangawn un hong thei khin zo hi. Tua ahih manin thu na nget uh ciangin hih bangin na ngen un. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantunga na deihna a kicin mah bangin hih leitungah zong kicing ta hen. Nisima a kisam khomun tuni-in hong pia in. Kote tungah hong mawhte ka maisak mah bangun kote mawhnate zong hong maisak in. Ze-etna lakah hong kihelsak loin hoih lohna khempeuh pan hong honkhia in, ci-in na ngen ding uh hi. Bang hang hiam cih leh no tunga hong mawhte na maisak uh leh vantunga om na Pa un note mawhna zong hong maisak ding hi. Ahi zongin mite mawhna na maisak kei uh leh na Pa un zong note mawhna hong maisak lo ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.